Böyle boş bir sprey şişeyi aldım ve içerisine su doldurdum. İhtiyacımız olan diğer şey sitronella yağı. Çünkü diğer yağlar, lavanta yağı, nane yağı gibi yağlar suda çözülmüyor maalesef. Sitronella çözülüyor. Sitronella yani limonata yağı doğal böcek savarı olarak kabul edilir. Ve şişemize yaklaşık 20 damlaya yakın sitronella damlatıyoruz. Bu kadar basit. Şöyle güzelce bir sallayalım. Bakalım. Çok da güzel kokuyor. Hadi sinekler gelin. Görüşürüz.